Renungan Harian HKBP Kamis tanggal 27 April 2020. Gabe Sitiruon Mahamu Turpuk Sadarion Tulu Musa 10 ayat 4. Ikon radotan muna do aka huku jala ikon ingotan muna aka paretaku asa marparangi hamu hobar tusi ai audo Jehovah di batamonai. Gabe Sitiruon Mahamu di partikian sinuangon mengalam maju be aka informasi matsai hatop sahat kuliat Portugion manang aha narikot naing boto otak taringot tu manang aha pe buido dapat hitasian internet alai lam maju pejamanon lam godang dotong aka hajahaton namasa di tengah-tengah lam godang muse aka motif cara-cara ni jorma lahu mangula hajahaton boido gabi marsiajar jormai mangulahon hajahaton sian internet alani i songon aka ianakon ni dibata diuji do ita asa unang taihuton aka si songoni nama korban dosa dawat hajahaton di pasahat dibata do hatanawan tu bangsa Israel songon bangso na dipinit na asa unang mahiuton aka bangso na asing na somanada dibata matsa gudang aka pangalaho hajahaton di tonga-tonga ni halak misir manumba di bata seleban do na sida jala mangulahon aka hajahaton idu bahen gudang di lon di bata tu bangso Israel aka pareta asa unang diikuton bangsoi aka pangalahon namani bil siandala ni di bata molo diulahon na sida hata ni di bata tar pasu-pasu mangoluna alai molo diulahon do dosa uhumon ni dibata mana sida nang pe hagiot ni Portugion mangalehon aka hasonangan alai membuat kita tuha maguan do isude somana ni dok ni Evangelio Lukas bin Lucia ayat 25 saringot nama huton Yesus ai aha magunana di jolma nang nasa Portugion di omo anggo diago di tina laos mago di si marisuang do sude molodang gabe siulahon hata ni dibata ikon tandi manian pangahalota sian akana somahuton Yesus gabe sitiron mangoluta tu aka humaliakta asalam torok na mangulahon hata ni dibata. Amin. Sian buku si jahawan si gandop ari di HKBP buku pajonok kamu matu dibata.